Abi na she like you? She No, Oga Kalu, I no fit lie for you. Nothing like that dey. My boyfriend just come back o. Nkechi sit down for my leg. She dey help me remove one or two for my face. And we just dey gist. Normal ladies gist. I no fit just dey follow any man anyhow now. Yeah. You know say I no dey around for a while now. As I come back, you understand? As I enter inside house, wetin I just see, I just see Nkechi and my babe. You saw the video now. I no need to talk too much. You no be like say person dey talk too much. I just see both of them sit down. My babe dey hold Nkechi waist like this. I see am. Nkechi, dem dey put mouth. Wait. Like No, no, me, I understand. I don watch the video now. Now my question is this. Your babe dey into women? Baba, I never see her with such thing before, to be honest. I've never catch her with that kind of thing before. I've never see her with that kind of thing before. But this one wey I see now, e come dey give me, like, e dey give me doubt in mind, like, because I never see my babe with woman before. Because the thing dey surprising to me too. Because you know say these days, girls dey do a lot of things. So we no go just conclude. You don ask your babe on, you don ask her, try to find out whether she dey like fellow girls. You understand? Because if you no really know, sometimes God fit just pass through Nkechi, open up, make you know the kind of girl wey you dey date. And me, I go still follow Nkechi talk, you understand? I go ask her. Because normally, you know say na today I talk say the job wey I see. I wan carry her go. Na one of our fan online. Na him see am come tell me say, "Ah, Nkechi don get job." I say, "No, she never get job." Because her time don dey near, don dey close. 65,000 naira pay with accommodation. Automatically, I don know say she don off our neck. Yes. You understand? Yeah. So for now, make we just see wetin we fit do. I go follow her talk. You go help me call her, understand? Make I follow her talk. Make I find out if she dey into women. That's na her personal stuff, understand? But make she no carry am, because from the video, if they are just, sometimes e fit no be wetin me and you think, you understand? E fit be say they are just friends, but if dem dey into that thing true true, if Nkechi fit open up to me, because Nkechi dey like person wey, if Nkechi fit open up to me, that means at the same time you go dey at advantage, because you go know the kind of girl wey you dey deal with. Say your girl don dey like, girl dey into women too. Maybe na bi woman, you know that kind thing. I no wan complete the full word. So just help me. Nkechi dey inside now. She dey inside. Just help me call her. Nkechi. Person wan see you. How far, Nkechi? Good afternoon. Afternoon. You don baff? Yes, I don baff. You don ready? I pass for that. I no fit drive for this una road because of, sorry, for this road because of the water. Service, abeg, if you excuse me, and make I just see her talk. I'll call you in the next how many minutes. Make I just follow her talk first. So, how are you now? I'm okay. You see the message wey I send for you, abi? Yes. So I don follow the man talk. Everything is okay. I just want you to come and I just want us to go there and see how the place is. Okay. You understand? So if we go there, we go just, if you are okay. Na somebody refer us, so no be wetin we go stress too much. Okay. Na somebody refer us to the place, so Okay. just change up. You abi one day like this? No, no, no. I'll go change. You go change. You go wear, just dress, wear, look unique, eh? Look responsible. Okay, but e get wetin I wan ask you sharp. Okay. E get one video wey Service send for me. Which video? Wey you and you sit down on top Nkechi, e be like say una kiss. He don send am for you? I see the video. Na why I say make I ask you first. Just tell me the truth. You know say, hold on. You know say I dey take you like sister. You understand? I've been trying. Even all this, anytime wey people, I hear job offer, I go always dey run around. I go dey put myself in your shoes. Because I wan make things come out at the end so that you go fit vacate the premises. You go fit find somewhere else. You sef, I believe say you also need your own peace. You just want to be happy. Yeah. So tell me the truth. There's nothing, we don't need to hide anything. You are mature enough to say whatever pleases you, whatever makes you happy, you have your right to live your life. Do you like women? Are you into women? Hey, Jesus. Oga Carlo, I no fit lie for you. I like man well well o. Nothing wey fit make me touch woman. You know say as he no dey house, eh, we just dey close. Me and Angela, we just dey gist normally. We come turn friend. We come dey close well well. You know say na only two of us dey now. So maybe na him just feel like say maybe we dey run something. I no fit do that kind. I like man well well. You no understand? I like man. I like, you know wetin I dey talk now. Yeah, yeah. I like man well well. No be, no fit haba, woman to woman for wetin now? Nothing dey there now. No, you know why I dey ask? Because you've been here for a couple of, if I'm not mistaken, don reach 1 month, abi? Yes. You never see man now. Like, you and man never package. Oga Carlo, ma tell you, eh, I dey see man o. Plenty men dey my DM sef. Na me never ready. You know say as I never get job, you know say if woman no get job, eh, you no suppose get relationship like that, because how you go take dey take care of yourself? You go dey ask the man for money, money, money every time. Me sef, I wan get something for hand before I go dey relationship. I dey see men o, dem plenty well well. Even for this our area sef, if I dey go work, if I dey comot or go anywhere dey find work, I dey see men. Okay. Dem dey toast me well well. But I never ready. So okay, during this period of time wey you still dey here. Yes. All these people for this area, you get anybody wey you and am don, maybe you dey in the, maybe the thing just come, you know, sometimes weather na, e go wan make you feel like I never ready. Make you shake body. No, I never do anything with anybody. Because maybe as you dey, sometimes you feel dey in need, because you know you are not a virgin now. Eh, I know, no be, I no be virgin. Sometimes that thing like that fit hungry you. Eh, I understand, but you know say I new for Lagos. I dey try look ground, make every man just know wetin, you no understand. Man know as everywhere dey before I go come. I no fit just dey follow any man anyhow now. Yeah, that's what I'm saying. Maybe in the process of you not meeting man, you fit dey generate feelings for No, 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 I no fit. Ah, Oga, no talk that thing. E dey do me somehow. Ah, woman like me. How? No now, no. I no fit do am. Na man, na man. So wetin make you and am sit down like that? No, maybe we dey gist na normally. Maybe the gist just too enter us. Na him we sit down like that. Nothing dey. Now you climb her. Yes, nothing dey. I swear, I no lie you. You never dey. Nothing dey, nothing dey. Shebi you know say e promise me say, for the little effort wey I don put in for you, na me be one of the person wey you go always dey transparent to. Yes now, I no fit lie for you. I don tell you. Tell me, why you sit down like that with am? What exactly? What were you guys doing? Oga Carlo, I say we dey gist, so dey talk. The gist sweet, na we just sit down like that, like unconsciously. We don't know. You know say the way you sit down like that, na man and woman suppose dey sit down like that, no be woman to woman now. E somehow. Abi na she like you? She No, Oga Carlo, I no fit lie for you. Nothing like that dey. I don tell you, na I like man. I go dey follow my, I no now. Okay. If I call this person now, what if savage girl come agree say maybe you come for am now or something like that? No, she no go try am, no. Nothing like that o. Savage. Nothing like that. Savage. Make I call her. Come dey come. Oh, where you dey? Call her. Angela. Call her. Angela. Wetin Nkechi dey talk? So, Nkechi dey sabi lie o. I don lie for you once. Baba kola abi. Somebody please sit down. So, Angela, the video that I saw your boyfriend sent to me, what was the meaning of that? How would you interpret that kind of video? Oga Roland, my boyfriend just come back o. Nkechi sit down for my leg. She dey help me remove one or two for my face, and we just dey gist, normal ladies gist. Na him take am personal, dey vex like there's nothing. You no like women? Ah, why I go like women when I get handsome boy here? No, I no dey do women, no. But why she go sit down for your lap dey play with? I just see am as normal thing now. Nothing more, I just see am as normal thing. Since when my boyfriend travel, me and Nkechi, we dey even lie down for each other body. Una dey lie down, can you hear yourself out? Una dey lie down for each other body. Like, wetin cause that one? Yeah. Wetin cause that one? Wey, see the way, bro, the position wey I saw both of them, man. I know. I see the video now. It doesn't make any sense. Everybody were even talking about it everywhere. You know, okay, if una fit sit down like that, I know wetin una don do when I no dey house. Yeah. Wetin we do? We no do anything. I know wetin una don do when I no dey house. Wetin I want, no be say I get this thing now. So wetin? No be say you get this thing. Na until you get this thing, people wey dey do bad, na do get this thing. I no fit do am, Oga, I like man. Ah. We no do am, na just, we just be friend. We dey do. All right, Savage, no, just since they say they no do anything, I don't know. They say they no do anything. Go dress. Make you go where you wan go. Make I carry you go travel. Go change up. Make dem carry you go where you go. I no do anything, no. Nothing dey. I no do anything, no. Thank God sef, she don finally now wan see work. At least I go rest. You fit go now. You fit go. Savage, the thing there is, you don hear them now. Your babe say no, he no dey into that thing. Say na just pimple dem dey remove. Blah, blah. Na you go, is that your job? Because you go dey watch. You go dey watch. I cannot judge. I can't. I no fit judge. I no fit conclude. This thing sef don make me lost trust in her. 'Cause, bro, okay, just imagine say I be man. Just imagine the way me I take be guy now. Make I come sit down for your lap. Make person come enter inside house. So me and you like that. Wetin you want me to talk now? No, you go just dey observe. Like, it doesn't even sound. I don't know who started it, who brought the idea, but whatever is the case, make I just carry this girl go the place where the man say. No, like, she need to leave o. Like, for the past how many days now? Like, a week plus now, I no dey house. I come back, see wetin I dey see. I no even post because wetin I go do, it does not relate to content. You understand? I just confidential something wey be say I no need to dey talk about, you understand? Na im make me no post, no do anything. I just left both of them in the house. I know wetin dem don do pass wey I know. Shebi na the one wey I see, wey I fit video for my evidence. Shey I know wetin dem don do for that house? Nobody knows now, bro. No wahala, Abeg, even though she no see job or she see job, she's leaving my house. Nothing wey nobody wan tell me. And I just dey listen to what my pastor dey talk. Wetin my pastor dey talk, na I just dey listen to say, make I no chase her down, make I no. But if na to chase her like this, I go chase her because I'm fed up. And some people go dey feel say maybe person mumu or person no know what to do. I'm just doing my own for God because I no want make people dey see person as bad person, sha, because we dey try our possible best to help people out there. You understand? For all our people that have been following us, have been watching this, over to you guys to judge. Do you think they are into whatever you people saw, or should we just forget about it? What do you think? Yeah, I'm saying I don finally, job don dey, so I believe if I carry her go there, go drop, at the end, good news go come. Man, I no go talk wetin I go do for my mind, sha, because I don't know who is going to watch this video. You understand? Abeg, Nkechi, change fast, dem dey wait for you o.